Ŋaŋira mitoro jeje doboro ku jeje miloi ka do meri pili, kidijin do na mitoro no pili, ne ka do bura do. Do pili na mitoro no a yomule a mugube mu. Mitoro jeje dokoŋgeri pili kukute ka kumal paŋga. Ŋgba ne aba daka hoŋi di mahai ku holei komu ku be todi gene. Daka hoŋi na a lone ka Adama. Ŋgba mitoro jeje luwa kaja Adama kane goni koto, ku lone ka Awa. Buno ka mene ne goni mitodi bule minine, a goni mi buŋwi minine minyaka bule. Gumo ka yu anda. Mitoro jo ga Adama yi gonyu doko gbeŋgeri ndia pili, ŋgba koto nda kanyuti kidinyu yiyu, ŋgba mikada kototo cutani jojo Awa. Ne a nyugbeŋgeri te ku bito ga hudumu ku nyuŋgba, dibonda balimen mitoro nyotuŋgu mitoro le kayukol bunye a bomu goni ne ti. Ŋgba mitoro du Adama ka Awa pia di minyaka kuja gumoni bowai aŋga moku mitoro ni. Dimida na bunoŋgu na doko Adama ka Awa pili ajani gumo buli ka yu ŋgba mitoro ka be kayukol gbulundue. Ano gute mutime kan goni mene kubo. Dimi buku mu mitoro yochemu mumo yukol gbulu dimi gumo na jani buno kane goni todi kpee minine. Mitoro yo urba chemu namu ga nebi Abram. Abram jinje do mitoro kurune, mitoro nyokamunda gamonongumu kudi, kangu kolu pili di doboro nidi ni dorumu. Ne anyokamunda gambe doko bunji gene, di gbegele na kwanduru mini, kachiri na mutoro. Abram jinje do mutoro, bom jinje do mutoro, mutoro jogene tai, kadona ne kuhung bule. Bikototo mitoro jojo Abram gaminjine, kidini kadobomu, kan rulung muya, ajoga Abram kan ngagbemu kan tega mitoro. Abram wadana meni duru bekoto namu, mitoro nyunga munda, gamu bedoko binji gene. Piri abe kuchadom bo mitoro. Ngba, agbogbongumu gamu tegbem ga mitoro. Abram wucegin mutoro, ngba mutoro jogene. Abram, kaja hudunu gbegiti, nuwa kadenare karurima. Ngba Abram jabala barongo ngete ngumu, ngba anga barongo te kute gamitoro ke bi gbemu. Nate mitoro bi barongo te gamu yu bi gbe Abram, mutoro yomu bengu bungbeng ga kolu. Kane ngba yo chemu mu, gamu bi kpeji kwe kane yu bi kolu bulu. Pukende mutoro yoga nebia, kadona ni ka pi kolu, bunda na dobinye. Kane yu bi doko Adama ya, Kane ŋakopi kadominyeme pia? Ŋba yin abuca dome bomu, negonikoto nimitoro. Nebi lo ekol naka Masia, kujoni mitoro pi Masia gamumo ekolmu? Kane lamene dokoto kpe nirimitoro. Nebi ahuni diŋgudona Masia kanono kadona kamano noŋgugene. Nebi bulo ka David jo dina, mitoro ne jotae ga Masia yika gbema. Rina ne ka gbemitoro buyo Masia, agomini mitoro kane kamamu modo kaŋere. Nebi Isaya jolo ŋumunda ŋa hoŋi ne mo kane tugbe hoŋi gbena ne ka pirimitoro. Kupinemi ŋuna kane tu ne ka ekol gbulu buyo mitoro gadoboro. Nebi aguŋba kadona Masia ne katune Badelekem. Kujoni muhomu Jerusalem kaŋereme, kabal muto ti kadone bor nibulucukaki. Nebi ajolo Masia ne betodimu, ŋba mibikadamuta mitoro ne yekune. Nebi alo Masia kagbe ekol gbulu, kujoni neti ho bina mitoro godo, ka mitoro ne bimugube doboro piligene dokoto kwe. Midoro alip yupo gomitobu godoboro bona rimu ka Yesu. Nata ikolo jadona anono goti tingumeni neka Masia. Todi Yesu adi dona nebi jo dungu Masia. Tupadona agoyo Yesu kala. Kadona mo gojo kugono adi bina gune mibugu mitoro. Dimandi kuna hongito no megi Yesu. Ikulu bula buno kane nodona anda. Mbandi kuna ano buno kaye wada dingu todi Yesu. Ikol botu apili, muku dandia ge, kamalu bodo na munongo babale ge, kaiwa dandia na pili nongo kamangwi. Mikadanda aguto ngere bungbeng datonyi, ibeka Rom, kahiro ne kangere jiu, mitoropi malaika mu Nazaret gaoto migalali, nibele bule gangoto Kamaria. Kareri Maria, mitoro mimu mige, kai mo, kai tu, kai charim ka Yesu. Nenango dindo, kamu jara pinyi tipiri. Dodili mitoro ne iboro ge, kagwegi jigolo ne kagwe bule mitoro. Kamu gube mu nengote. Maria manjilen mu Elizabeth bunda kane tu, mba mitoro no dobra dogene kumo. Elizabeth, Maria, eni Maria. Yipogilo timilo apilip, kababulo kagbena katu. Natema no tegemetiki. Bena mima, ayeni mibungwe. Munga hegem toroma, kangweke wangwe. Kam toroma umoda, sosona, deko pilim ne luma kabule. Ikolo pele di Nazaret, ngere aguto jo ikolo pele kama gungume de hai Galile ka Juda. Ikolo pele ne kama gungume de hai me bina atumene do. Josef kaŋuna abogen ka Maria amani Betelekem lomugurime. Kabinda gamene di Betelekem bina jani gut ka gwango. Timidornda ibu kido mene ngete ngu Betelekem ka kipangame. Malaika mitoro yongu gamene. Kabur mitoro jamene. Jena de gao David Kristo hege mitoro mamu modo atune. Ibu kido amani yalo migbongo gaminjigwe ke. Kamulu lebi bule mamu modo pia. Nateka dole mutegwenda yi asharim ka Yeshu Joseph ka Maria angani Yeshu kumana Jerusalem kuyana ga hege mitoro. Kungta bule ka Simon luma bule jogene yukunda ja Kristo hege mitoro te. Hege chochona lamandage kamba bongi maningu budi bibi na bene. Bo mujama modo gini koma bena mitoro kelene. Yenjua bogelo. Anondo pina lung hege dubora ati dieni mugao Nazareth. Nate Yesu no dor kane yo Joseph ka Maria amani Jerusalem do karama bulu rokalero mitoro. Nate ne gati dieni beme awakada na gbeni mene kala te gwete die. Ati dieni Jerusalem gam kobom kabika da mutato ajane mugoru mitoro kugo baba mamu yoyodo. Gewala ne bugoti tido bina. Ne dina jereri jikemu ne ayini je mbane bodom ndamu. Arai ko lamu tegene pele. Gema wana do bina geje ma kabugi jirungule gam kobogi. Ye ko kobo ma boai. Wa bona kama gam kwaru mati. Yesu ti dieni mene Nazareth kadobu wamu mati do kumimi mitoro kaikolu. Midor kianu mui ngera tibiro di Rome. Poto Plato nega tunyi Judaya. Kahiro ka ngera Galali. Ana ka Kaipa mene di yibu tedo. Perimetero yiga John be Elizabeth kubeba mene Jordan kujolo. Yemba do bunyege bori kudie mini kamitoro nemba do bunyege ge. Bidina agu mibuku nebi Isaiah. Yikolto ludo di mibori nogutei kubo gahege nogutei kwidi gene anabedora giri bobulele kulia nekwe ngolo boro pili gutei bujojongo ne no kwidi agutei momotu ne no. Ku popo yikolu pili neja mumodo mitoro Jenawae oh jogeje jenawae ye doko yi Bowae jeno Kwije jamaguteila wana ibongo yo nebe koto ga yikolu bunda nine ka yikolu na ni domunyo ne kemere ngere je kai bulo wada jenowae ye kalodo katedo ti Ngwadi keje jego nawae kanga bolo wato ngwalati kachiki wato kalariti migingwi gabologi Jogeje yi kakiricho makape mini doge ngwa ikolto bungwen digama nekai mule kamolo warimu piati nepe luma mule nipado doge ne alapiriga dojimu kane ha mi manya na bubo mikeine ne anju bingelira mi kibo mu. Kaluma bula metro yiburu de Yesu di kurubu. Kamutoro jagene yidi bemanamu be. Yesu ngang mo japre ga kolu kujane dor chukaki. Kutidie de Jordan ne lwa bula de mim kaluma bunye mane bor kam jejone tabi akoliyo bunda nyoda. Luma bunye jogene. Kodi ka gwe mitoro joga dalana bangumu kadu. Bidi nagu. Jimon domu nyokuterati mon pire mitoro ngba. Kaluma binye mane dongolo kuye yodo duburu piligene. Mabe mugubeni miyangana duburu pilige. Bono ni ana piline mijima. Kama biga konna mudubara. Kodero madan dia piline doga doge. Bidna gu yiro kaino megi gahegemi torogi guri. Luma binye mana Jerusalem kunane kuro kula rumi toro. Kudi ka gbe mitoro negi boro. Bidi na gu buku mitoro. Ne pima lai kam kene jibogi. Ne lai toro de jimedi ga dalane diko nyogi. Mitoro jolo. Ika goje jo hege mitoro gite. Ka Yecu ma Najaret bino amenge do. Adendo. Donda. Kumami bikadang yangu mirulong mitoro. Kulone gampi warga Nebi Ishaya. Do dili mitoro ne nima ne akelema kama yini bele bule gai chandi ne apima kama jopiri muloy kolupia kangidu ne jaburo kama loy yina jino mene ka chakula pia ko jolo mi kada mitoro do buno kane moy kolumuya ne au kiriki Yena buku mitoro yi kama bi na ete kane kape. Buku yi kama bi ba masu ya kuti ne nemu damu gewa dendo. Mowa jobel bin na gama ikul kaga gomo gikiri. Ya go joga mangba dona amuno de kaparanum kada buno kama no de bege bonangba. Mu jodo na ge jigo njide medi de meti. Dimu mogomu yechu wangu kama sia na mitoro fi. Kanu moy kulu. Mba jinjinje damu kama siate. Kada buno ne nene boro. Mba yechu le dinyame. Kumagutemu. Koye kaparanum gao Galili. Tonye ke jadi Rom anomena ka chakula dibeme. Boni de hainda aduba mitoro kan pi masia gamene kan lomene pia. Nemu goni kayingba mo beni kogbo na ge Simon kegai ne atati Hogaje ngere Yesu hogaje. Nate hongiyo ma longni ni gboru mitoro. Farasi kota ka kota kai bula wada. Farasi ro kuno longi gangumu. Mitoro mimangu gei bona munda di yi yao yibunye kai yeri di ikoltoya kamunda di yi bula wada ndianda. Muru kwa mi yo miladi mube beta ki dindana muja gei. Ngba yi bula wada nda mitoro dibobuo kunji mitoroti ngba dongar mu ko jolo mitoro ba ngba dagama mai bunye mu joge yibula wadana mitoro nyije domu diga parasi yibabi me go tini mene boro ye na butini ngome boro me gokai kolubo pi kongbo nagi ti do bobulo ngba yi ka balgia ya kwa duru boro ka dongi. O ngere je hodo mindor na pili ka je do ngihiti. Ngba kidi jo dia. Makpa durura boro. James, John. Ha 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 ha. Ha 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 ha. James, John, yeyini Kongo nagena kayekije. Jiboti, jile chow. Ya borgura pajiti. Ha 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 ha. Abo, abo, abo. Hege topia dingoma. Maka hongi bunye. Kareti. Tucho na kumardo yigo lakul. Yayi kaye tege prima, kaye jatodi, kaye kobo hege, kaye jane. Yelone. Kaye jane ngete. Mbailu ma bunye mbagutei bunye ka chemu bunye me kutiti he gamitoro kane mba do bunye me gamene. Ye topia ni bungwi ka kuputi. Jine kayi ne bona. Yesu, Yesu, uno lege aimo nguma. Lekwa badage. Nene dore kyane yo kene kayo. Yi den ma yi ni ma. Jairo mo ati. Yesu mugi yo penyetu domo jojo dot kwe. Kareti. Chadog bomi toro kene yeku. Ka duti ne ayote alobi guti. Be nyitoro. Bedo minyoto gene kane nyo. Ya gambili ga gama. Ya ka jobora ga ikoluti. Digubarra ajama choe lebi kaibulo awada agokwete. Yenema. Yesu na lang da kwa minindor ku papatai gamitoro. Ni babai elokiani yu dimime kunokai belemu. Simon bule ka Peter. Kaleno mo Andrea. James. Ka John. Filipo. Ka Bartoloma. Ka Machayo. Ka Tomasi. Ka James Gwalapayo. Ka Simon bulene ka Jelot. Ka Judas lendo James. Ka Judas Iscariot nene de Yecu bor. Bobulo ka yai chandi nigena duka ngere bungbeng mitoro. Bobulo ka yai bu bodo boto yakpi. Bobulo ka yai budu bodo boto yegbo. Bobulo ka yai na jingiriye kungaye kujajaye kuchari bunye doge bo magbe kolubulu. Yakpe kamigena ngmi kidandongo bokwa jibungbengira achage mitoro. Bodame anodobi na genebi mitoro po. Kiamu koto, kiamu yo, kiamu mata, kiamu ho, chikul, anamaja pilini. Okawa na loja pili. Bubu anyege pati yimori. Bowai jato di bulele. Nekandako, aduo mwarte. Bubu anyege yibu bochichona. Bodo boto yedu. Bubu anyege yi na ji jodob lengoge. Boda me ya jodob na tingune bilare po. Mo joge yibu tegema. Pe tergia. No doble gai bungire. Ya nongu budi. Gai terge kai buno dobunye. Kidi koto dobo potugi. Mbane kudoru banda koto. Kidi watanga bongo didige. Mbane ko ngana bo porangba. Bedo ga ibuno leige. Kidi watanga do dige. Kanga dieti kpe. Noga watoya ti bina dubora kamene non gay. Kede be iko na be guti ijabo bulo dindo. Boy bunye abe iko na be mene. Kede no double gai na bulo double gay. Ijabo bulo dindo. Boy bunye no don dangwa. Ne dingo mo dindo. Na hogana dindo. Ambe. Be tarigia kana dobule gamene. Be kai chimro di heti kai ja bajira bungbeng kai du hagbe bugube baji gamitoro. Bone ale gai bunda bene kai bro dobunye. Bangu kai gida bid nangu kai bugi dame. Yesu moje. Kachiki wototi digarne chiki. Kachikiti digarne chiki. Mba. Kane gomba gengba. Manje togutegi ngere. Be kane go bege. Di na ye jone ne go jone ge dihengba. Ngiduto koko ngiduto ti. Kida no dia menenjwa ne chuni migu. Gai na gonji jana kolendo gi kabem chadog bo kwanger na kogiti. Kija ngere. Jebe soso na hege. Mubungwi ka mana mtu kuchaba kwa. Lendo ma mubungwi gai na bitege perimetero no megbora. Muduwa muwa kongina. Jemu. Ne kama sia. Parasi na tung Yesu bem gadamunyo. Ka Yesu manyo do menene. Eyi na gadangare kayma etegma ma gadangare bule mani bimunye. Nego noai bona. Muate. Neka nawai. Kete hongina kane kane bi kamangi ne wa mango kala dingum. Ne wa mangona ne kai yeri. Mo wa mangona ala ni Simon. Mbam joroto ge hogta ya yo ngan bolo diga kolta wato nga bot muy ka wato nga akol yoani ki menen joa andani do kan hedi he te goran joa ala tika bende baji muche mene ma ikolna mene walbo yikamangi yije jamangona moyi begi ke be mini bugbo konyo kamate kane ogbo konyo ma ni komutolo utopia ni bidom yimba metima kirikiti mbata muyi amba mjulu konyo mate yi pe hubu do mate ne ape hubu boto bongwi ngo konyo ma mu joge mu bedo bungweng mu amba do bu nyenyemu gene mbay kol na amba do kwili gene ayon bengo kwili guti. Dobunyegia ambage ita dog boma amoy mani gudi. Yesu be gam je bele bele dingu ngara bungbeng mitoro. Kai bu bedo korum ya kyane yo amane. Amanguto ya na momene dimine kume amane ngwa. Maria bulo ne kama dilena. Joana hudum ka chuja anu megi ngara ka hiro. Ka chujana. Gba hiro ŋere do Galili ala Jon bu pemeni do ru bona cikine kado na ŋajalen doŋu. Ale. Na teje do ete nayen awo mambu gbenda pia. Mambunda ne guti ka gbe kama kurube. Na te yechu jane gbe ke mudubor kene kudinku kwake kujolo. Gbe mujoge nyitoro kama bute nyitoro yechu bene dihe kamam. Atitine kujolo yindi yikolu na John jolo ne ka yite. Wala jikaki yikolu to kute. Ngere. Ngere. John pije gamtiti kidi yidi wana iga ite wala jiga ki koltokute. Yema luga John dona yeja kadona yetege. Ngidu ajaburo kabu abe mibungwi gayi na bonda dome liko gama. Iwo matoro. Ijaburo didongba kuma. Moja yechu. Inyaka mapia ga nkwakomu. Natena kwakomu toya chugute kajitutudora. Katoya holenyo. Ko toya chuchudo kwai. Kongangu menge ngba minintado kakadanjepia. Ko toya chuchumi kinyo. Komenge ni bungbe toro. Kongo domi buro. Ko toya chuchumi haibule. Kumenge kuna baji kajia dobod bunji. Ngere gai na go ho kakange kidi kolubunji ngere. Mujom kange dingo ngere bungbe mi toro ge. Woto ya muho kakange gamene kakide anji ajanite ka netege kuante. Kangna mirinani. Ko neka premitoro. Ko ni nabu chudo gutei neka yi nabu tege premitoro. Ngwachu tan ye yak pia dingbe kweme. Kunyenje domitoro kadobro ne momenete. Ko ni nabu chudo kwai neka ibu tege premitoro kangobe ngi wora. Ngbagia me nda enje dom toro mboa. Kakiditori ka gobe aton pia. Ko buju chumi kinyo neka yi nabu tege premitoro. Ngbamene rongu meni bogute mori katodubule. Kako menditi. Kako nabu chumi haibule. Nekai kondia butege premitoro kuchangbe kwe bule me. Neru kane yako bule digamene. Ikolu budipa dolamba kukule doronda ala chaho langere lamba ago chatoro kane jaburo gayi na kahoru. Dona ajida doroburo ne yopia bi papa kamuho buku kudoroburo. Ni jamire pia. E gambilige kadobutege ikolani do gene ni begene koro. Ikolu bunda do gene do kwilna chemune ngapia gene. Ngere magi kalendo kia na haron pia duba mujai ni. Ma kalendo maya kaibutege premitoro kunondo bora. Mikada koroto Yesu kumi kombo ni bubedo kormuya kujoga mene jete tunguni. Kanaka teminini Yesu chubi. Ngere Yesu Jekayo moje ngere malabamini kadije. Muchadoge bala. Ateni mini Galali kudini gao Garasha. Yesu, bebuku be mutoro, dubo wai de gama, muriti, iga domati. Pergi kalah. Tindi, yititi, kapije goboloti. Mbaje ho, wiporu be, winji, Diana. Hey, Lidie, ro. Kalau mau binyi mbah nginda, kumamu bodo be. Yidie. Tofia di bona. Ye pinja, ye mbaje. Tofia di bina, ye mbaje. Tofia di bona. Mabaini kudi bina kamado. Njama, mama ni. Ma dihebe. Kajorna mi torono ge. Yesu, kaibu bedo kormu ya, amani Batisaida. Maloki kultigena kubedo kormu. Meni gar Peter jolo. Ngere. Hiyikol pia buno kane mani minyaka dinya bena bona kane kobo domunyu kabibi gamene. Ye gangoge ye bela munyu gamene kunyoni. Jane mangeta mui kangeyo. Bobulo kai hegem torole ngere doboro buyine mangita to hay. Le kala burala bunda jikem. Ikolo jolo makala. Watoya jolo yika jone bupe minido. Ka watoya jolo yika Elijah. Ka watoya jolo yika kota dimine bipote ayeku. Mbaye nige. Yego jolo makala. Yika Kristo mitoro. Yaka jogo wata yati be kolu bulu ne jagumo kane ngane kane done kan bi gadam ta ni yekukoto. השמיים מספרים כבודך ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Wata dimige na yi nima. Mama ni ngere ngbadaka njamo ma kamo tongi boma bekite. Yibla logo ha kunjidi he abomuno megi mi ngere bungbe mi toroti kidi ka bedo barma mbaka dog bangogi kai wogumo gi bye bye kai begu batma ikol na bumoto dimu ne bato dimu kai kol na done boprema ne mo wai na buno ko hongi ne ja kida doto dimu bodo da hai kidi kopino woto gama kadobje joma be kolu bulu ne no kopi gene kida yemi mu gobe mu kam gobe bumu kam gobe malaika. Mu joge wata ya dimige ayo konda jangere bungbe mi toroti. Ka Yesu mani Peter, John, ka James dongolo bolong. Kujane kanolong mukomu kabongo bang kabur di torobongelu. Di bonda hungu yuga hune Musha ka Elija buyongu di mugube mitoro. Yine do megi mitoro. Yiyo di Jerusalem. Naga toni Peter joga Yesu. Ngere ale bachi na aje gobona. Jeno wa wamuta. Koto gei. Te Peter ka hupri polu kungu dame. Ka koto ka ibu bedo kormu ya njureno mene. Ka kuluru du di mutoro. Kujolo bemana mukalene itegene. Ngere, ngere, yi no doga gwema. Yi kwine. Bone di gbendi maguti. Yi bedo korgi ya. Abo ma gbenaniti. Yedoko bunda ya chadoga bomana. Kola na buno kama gonie. Yene tigina. Mikomu lengba Dabura do. Jojo jeni long di na John jojo bele muya. Kidi kano long jolo bule na mitoro mbaka je go rurigi mbangere bungbengi no chemugi da hay bi na no mitoro bedomu nyome kadan tuwe geje mbadobu nyele geje bi na je mbamu nyi kolu gamene kay kambaje kadoto ka jojati mbamoje dim dobu nyele ya. Titi kani bigi kobora kaija gaga kwitei kani hepiage boy buti do ni bigamene kai bu kobora ne ja kai bu gaga kwitei ni hepiaga mene. Dimige boya yibe yiga gbege kidare tingihi wala hinye kidare tibo kora di munyina yenye ya wambiro bulega gbege ya ode ndo buno ka bule na mitoro. Bebeluma bule gai bertine. Mujodonage yeka roge botodi kadom nyuti. Wadona ya kalonguge. Tudi le kumi dom nyu. Kami pole le kumi bongo. Yenji holi. Arodoniti kuyandoti kundani kibo. Mitoro lumene. Kayele komitoro diga holi. Ala adimige ku gorungume kana cudi kpotodige. Gbake dien lo tok pili binati yeroge bodora atogai. Kemu dingu hurungeri bina mengene. Ano megniti kulobongoniti. Kangere chulumun dimu yangandamu alobongo kumimeneti. Kedemi toro bebira ganduma ka huru yena ne godo ka bayanje. Ni bebongo na ye duworage. Ye bu chadoge kwili boma. No mu chadole bogi kuro. Kede chadoge bom toro kudi ko kwili. Ye joga kwerna. Dege pia kama dugi mini bu kene tege. Bunye buji jodone kayi bubu enyegai na kanokane yi ale kane takwa be hobimu kane dune mini bo be garne no obo ay ko lukane chomi do bunye ngere bungbe mi toro adawai ado di bemberu kil na yi kol to dumi nyakamu atu ku menge kangeru bo ka holgo no rume dogbe jira. Muwa donane ka hote ngorate. Ngodo, ayedo, ni bulo wada, ni bulo do nyeka. Ikolo ngobo mui ago dubai kagate, ngai chara guti. Mui gam lo kol bule gam torote. Ngam yiga kol bunye. Ngere bungwe mi toro dawa, do do pi. Karati bognam toro mimu migei bona gom ngere bungwe mu yi dodongu gibori kabe bola gai chande buna kai ja mor bunda nengu dimi toro bawai bogo ngati ka bondong nyoriti bongo kwegi ne gobi mu yanga gea. Mangu yi amoy dimi caragi. Ye jirana amone oborado ye ka ye inji. Mo pari ege. Darkianu ni anu mota motorone gonu. Mikadam noto kabi megi yaema kadandiana gam moye kunda kabi kadam yango. Yai behindiana. Ikotodi migene lo ham piam kadam yango kana mane bodom nyokam yeminiti. Nguma ngona nega doko abrem na chutan to hogon burumu dorobun jindiana. Ngba le kana lo ne piam kadam yango ti. Mama ji jodo mle. Mano wae. Kama jaturi kwe. Lo maka bule gai. Ikolo bule kam toro gudi. Ye walong mi toro. Kano mangbati. Ka doi kolti. Ka ikawo la rotote. Rumagi ka bogi. Munyin jede long ndia po kujama piri ka gwete. Do koroto piri na bunda no. Yi dodongo gubor pili ka be bola gai chande. Ka igo amor di mi toro. Ngba igo batma. Jiga indogo. Ka imor. Agwe baje ka imor ne mam nger bungbe mi toro. Ne ka doje pe buno ka tanyar ne hodi gulibira. De ka hongu mor buno ka ne mam nger bungbe mi toro. Ngba ne mola. Dom dai kolu bulu bom nora. Mi toro gono. Kama ngbi ngere bungbe mi toro. Ne yikula. Mo ngere bungbe mi toro anda ka do buno ka yeja. Wato buno ka ne jolo ngi nendoloni wala nenan. Bo way ngere bungbe mi toro ne mige. Ngba mi kadara ne yi kidie dubom jagbe kolu bulu. Ngba yejate. Bo way mutide gbe kolu bulu ne toro bo ngelo bo jaburo kunom toro pili ka bori. Ngba daka ne jagumo kay ko ndianda nen kango mu. Bobulo kaya ye na ko ge jadona. Mu joge nebi ka nger to ya duom jadana ye ja ko janti. Kane tegere na ye tege ko tegeniti. Jinawai. Mi torogo jowai yo bamire dindo. Be hege mi torogi. Ni ngbe pele, ni dodiligi pele, ni mugubegi pele, kani chemugi pele. Be idomugagi di mi polgi. Yika mangbi noro na kayimo. Ala de yidomugama. Anda ka tunyindi anda. Ngere rumo. Honguto ato di Jerusalem kane kama Jericho. Iyaki chune kudone kumbane boro abomiyo. Yeptedo ga mitoro yigutenda. Nataja honginda ale dogba gutei. Koto maboy butedo aye ko ja honginda ale dogba gute to. Yiki jato ka Somaria ayi gutenda ko ja honginda boro be ko dubor gene. Ko magene ku ko purmu ni hubu kamba ko me kora boro ku wone do gutu akajamu ko mane rumba kanen jibomu na bay to na kato be bulo ga boni ru ko jolon jibo hongina kidi chabulu buru boro mai hege. Dimi ko ndia mutana wala ko de yidom ganni hongna yi yakidone na. Wana ngbe hem da gene. Ma no diangba. Ah. Bagwe don kan dia yi gama. Yekriri menete. Ngere mitoro ne gayi bu dagwe don kan dia na. Mo joge ye kamambi. Ikolo bunda cha don bo firma di gwe don kan dia na. A hom ngere bu ngwe mitoro te. Yebuti do gwe don kar nirima. Atido ma. Yebuti do ma. Atido wana bu pima. Bowai yina kuli dimige ne dibo. Wai kudu, wai tika nongu. Yesu, dina jarata tika lebona. Yesu. Oh, Yesu. Gbedebit nchi kumo ma. Dubo wae kamano gei. Mudubo mo jaboro koto. Jaboro. Mucha dog moi. Mujaburu. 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 Bina Yesu kama Jerusalem. Maloki kulutane. Kugoti chine kan yogute mumodo kan jomere ne gute ngara mitoro. Yesu eka nebi kumangi ngara ma mama. Ege moja. Mami toro. Yogute kirbi jeje ngara. Yikolo ngangu be Yesu ka hege te Jeriko jakayo ne kai bula wada aduba minji Yesu akutoro donger ga minjine. Bula wada nda. Kubro yar jakayo. Mo ma go be jina. Be ma ala kuduba mo go be. Jakayo wa Yesu. Tege mogo be bete donguma ga chande kakete monga do wato kabeti mogo he die gane meho. Munyi jidarate kaibu lawada nihido dihe ananggote. Modo yibe na jina bohongna ne ka doko abrem gba be kolugbulu yiga mo iboba. Tege jakaman Jerusalem rona nebi gudigo kwe kolugbulu enongo bira ne bene gai keja kane jokwangumu kane jajane kane bubu horungumu ne ndane kane done ngbang bika damta ne yehu koto. Te Yesu wakadona ne gadene bom kolugbulu achemuti alagute Jerusalem apibu bedo kormu yayu kan yina kacha na te kudura mi kolungwe upar mitoro kujolo Yesu kongere. Mbega ibu bedo korge kubini. Mujoge kida bini. Dalandiana nengang darni. Bedi kamo gobe mo bele mo toro. Yesu yengo Jerusalem. Nata ja dogara ŋete a duŋgura. Muduwara. Mi bina ye wadana ka yini metige ngo ye wate. Mi kadato yi terige ne hapanyi nguge kane hiŋeteni kane chweb diruba pili kame ne huye kalule. Yani gbetige ya ne lili da larundia na geburu ko kotoni bowa ye wam kadana mi toroka yine gayete. Ikulu barumi toro di Jerusalem ka bindu go kunda ka bila. Lui, Minoto, Mimi, Minuta, Mimia, Mi, Nagu ruma ne garuna ji gono longdo mbaya baka bimu dabugo maga pungo maya none kuro Yibu dobe ka yibu tedo aŋaŋini terega Yesu bo ai wato jolong ne kaŋere. Muwa ikulbinji gojo lo ne kaŋere. Kaŋere gailei yeri kabogo jijatuba binda daka ayine ko jodome ko tone kadobamene. Kago kaŋidute yimu bedo kor muwa kanjindwe ikolubene. Kachemu ne kaŋere. Jaka muhiye kidine kumati do ni munyotu meti mujoga ye yeladoro. Neka mangbi neka dabono ka jina doga hongina nane. Mikada pele Yesu hu dingu ilung ka parasi bawaya hu dingu lung kunon borati. Demirumi toro Yesu jama kurube chande mberi ale yo. Ibe kuroti mujoge makurube chande bido kumi wataya. Boaye wataya bido di morme. Ngwa mangu chande bido na bugone pili. Joge je mugube wae na ano dondi anane. Ala kube mugube nagi. Njakamuti tie jo. E joga majo mugube jono pemini do yidi gami toro wala diga kolu. Je jowai. Kidiji jolo de mitoro. Ne jolo wae ngba. Munda e njinji do jon. Kidiji jolo diga ikolu. Ikolu pili ni duje. Achemni pili jon kanebi. Jiwa bina yi doti. Muyomu gubena mu gonno dondi anane gayati. Yikolto dumono minyakamu. Kuchibori gai nyakato. Kutodi be kurubori. Nate kadamdi dama do. Apibong mu gai nyakandi anda. Kane yini ruba na budu kani mu gene. Yi megi nda boŋ nda mu ku pine die ka ji kura. Ngbane a pi kota kutu. Andane kuno ne ka chakula ka jibunye ku pine die ka ji kura. Ku pine ame mutara. Kai nyaka no puringo kunene pia. Mboboni nyaka ndaluga nkumu. Manawai mupi bena makota na gamene. Ni matone runeni. Nata yi megi jane kayi a joga ngumeni. Dona gbemuni. Jidona ni pia kadongo mune duka dole. Jogi jengere. Mba lane ni kudune pia. Kudone. Wai na bono kaboni nyaka ne no gai megi ndiana. Na yi dome ne pia pili kan chi nyaka rabori ga wata ya kuto. Midona guna ne kawai. Dala na yi boharunga angurate. Abanga dala bele bai kuto. Kakidi ye na buchuda dala ne heme ne rurubu. Kakidi ye na dala chudome ne hume ne kalule. Ngere jawado bojo jogi ne kamangbi. Kayi goyo yodo gai kolu pili kulia yogute mangbi mitoro geje. Jogeje ne kado bunye bono ke jebiro gatonye rumo wala jikabeti. Ngere jigi eka hini. Ye yabola gamajo. Do kari wala kudimere. Ngere rumo. Babi do ngere gene. Kana budu kadom. Kabido mitoro gene. Kana budu kadom mitoro. Nate kada karamadu, kami kada mutebar ngora. Ipi Peter, ka John tidoga mujedo munyo karama. Mudubo munyodo karama na minie konda mudiga mujagumo kona. Mujoge mutinyo karama na tekpe kaja kojangere bungbeng mitoro yongumu. Ngubudika yi hege mitoro. Nger doboro. Yi yin dobi yena geje. Nga kaya yeba bage. Borna mu joge mu ye dobi yena tekpe kaja ko jangere bungbeng mitoro yi. Ngubudi kayi hege mitoro. Nger doboro. Buyin dom nyodo hai. Dona damani mubege. No dona kay go chembo mane. Dobu yena ne ka lem kei. Bogo mana njoburu ge. Kai ko nabu don bori ne nima kodam nyubona. Be ko lubulu ne yo di bina mi toro jona. Babu bu anyegai nabu don bori. Mani. Kitine ni mala najo. Ngere ala. Mumbai ti. Nima budi mige ne daka nima kwili. Kangere ni dabong. Bo ko debo. Wana bu goboro gadam nyo. Wala wana bu lebe. Wana bu goboro. Ngbamu di yibu lebe di babage. Ye go ni mapili mi gumoma. Kabi na abu mabe mkupe gama. Mabe gayengba. Ye nyodo ye yedo di mingere bungbe mi toro. Ye godo kitile kika ga kupado kianiu di Israel. Ngbaye budo donda. Simon Simon tege. Satan no lega mi toro. Gam jojo e pili kudi yi nyaka na boma nyamu mamudu ye chadoge boma. Muno long bogi Simon ka yi chadoge boma. Kidi bagi gama yi kwi indiana kan yinjeni doma. Ngere mado kamomani te alakai kamayuni. Mojoge Peter ye na kunda kungo diga mudu yi ngango ame mota kada na yiwa mate. Temu pie bunda bulu mboda ka warte doto bunda do. Oh, doto nda. Kidini mboda ka bulu ngami ningba. Kidimbelenda ni dopo ngokubori ka dombelene. Mujoge bi na gumi buku apeo ba ibuno dobu nyenye. Kadona gunguma ayi kama mbi. Njengara mbele yuna. Donda bo. Kaibu da betane kunjite mudu chunene. Chutan homi Judas bule ka Iskariot ka kota dimikane yo. Ahi kwa mani bubu kamla yechuni. Yichuta de Jerusalem kumada kwai Oliver bolong. Yeno long tikado ne joe. Judas Iscariot de chubor bol chukaki guti. Yichu wakada yom ka ibuno dobi nyengete ne anolong. Boma kidi dubora nga gumona pia dinkuma ne tingba nodo nagi dubora. Kamalaika mutoro yangu gene kunone kugube. Kakiridim jabure dingomo di gumo. Ya ka lobi gai ye nyi toro kaye nolong digate e chumu dobu nyi. Judas. Do gbe ikolu gulubor ni mu julu pamu. Ngere, ichumene ni mbele. Ya yi lane, dona bo. Ya yi ni mbele kama choti, ichem kada na maka ya yake. Mami ne babai mi gboru mi toro ka ye jom lamate. Ngba mi kadagenani. Kamu gobe molu bonka no megum. Lane. Kine kiriki. Tunyi mana mo bobe, kujagane kadona ne kangere jiu. Kangere tulona. Jebeje, bai na nongu. Imoje ti. Ngere bumben, ika moje. Hong nangba ne muni Yesu. Lema wanate. Moja mene koto. Jaga bung lagi. Goden do, kiringi toro. Ika koto di mimengwa. Ngba mate. Kamangwi hongna na mini Yesu boae na dimi Galali ngba. Topia mo wadona yika ho ngoranate. Yesu ba komru Peter. Ka Peter chemu dota Yesu jogene. Yina gonda kongo du inga nguma mimuta. Ngare mujolo magoni kama yubogi chuchuna munga dingo gi kadona muaite yidi wa dina bumba bunye bule kidi angiri muhogi. Go ngiri mene yi go nyotu mene ti. Kamangbi bohoi yi be mene kubo kikilim gi ni mene imba mene. Ala kunda ingba. Hodi nebi ala kudi koto. Yamba. Mujo yamba. Eyine ga yubuto be. Ma. Yubuto teda ka yubuto be tane ga mtiti Yesu. Jogeje yika Mashia. Kidimu joge yinji domati ka kidimu titie ye tindoro gamatingwa. Ngbajo chona gbe kolugbulu ne godoji kope mitorobu gube baji. Ngba yino kagbe mitoro. Nenda ye jo diani. Kitegeni dona jo kubo. Jamane ga Pilato. Oh, ino tia. Ma. Kumana ga Plato kai kija kato inda hainda Rome. Plato gangumu ne kangbiri adui kulbunji baji mugo dumene. Bewa di bono mini boto bine. Jela gomte mugo bo kolea. Darmo ande ka bindo go pile. Karama mu ne doka wai. Pine. Muja doto binye nano kaji do karama dong borati dotonta. Jijane kawale ajolo ne kabe wada gaibu dobete. Kolone kama shia kangere. Kangere yide kangere do jiwu. Nenda ye jowa. Ne angangi mo jojodo di galali kudine bona. Di galali. Gomna neka Galilea. Kedia dia. Jebeni diega hero. Ne Jerusalem bona piri. Mana ga hero. Gojole yikala. Wala lumen kai obedo korgia. Akol bunji jolo gonodo burado. Noko togga majjo. Nyarema. Ne agonyoru do kolupili kugolungumu kangere. Gomuna kangere. Ngere bu. Dole kriki. Pine die ga Pilato ga amuni. Gomna ana dotote ko jiddoni. Ma do karama dom kene ma dom. Megigi. Ka ilo ikolu koto pia geje dimi karamana. Lo Baraba pia geje. Ko Yesu pia. Oh, bi Baraba geje. Yi ndano. Gone toro. Gone darne kolorobu. Bugo jolo dudu Yesu. Plato pi Yesu gamdune. Kulo Baraba pia gamene. Kawana muno dare kugo dukul. Ku pi Yesu gamdudune. Dihe, tidihe. Tidihe, topia. Nyipia dingomu. Tidihe, tidihe, dihe, tidihe. Yemba bi. Topia. Yenyipia. Tokede mujoge. Nyitoro. Nyitoro. Yi. Rigikala. Simon, Bishirina. Yina. Damu kabe. Yi wodona. Yi ma. Jedubogi yedona. Yengere. Yelo na Jerusalem. Ye kudubo mate. Ye duga nguge. Kagbedangar geya. Kiridona nongo. Kangeri ka jipiri. Waite ka nongo kidan dotu. Matoro na kui. Jana Bobby. Ma, Burubona, Yina, Yellow, Yellow, Machuchuna, Yema, Yellow, Yellow, Machuchuna, Ma, Mati Dochuchuna, Yina Chuchuna. Makati dona. Umamba mnyeme kamene. Boy, wadana kanonti. Ne ama wataya mbana kumwangomu. Oh, kidi kama shia. Mogi kayibro. Yoda bura dog koto geje. Adudu Yecu baba ibu guyu ti bina nebi binji mitoro luna midor kende po. Bongo nanda kadoi kulukura. Mujoke. Mujoki di warane. Kuchado totoro bidam bugu kulangere jiuni. Mongi, kriga ngere, giu. Yi ndaka machia Magi kaje ba I reme toroti jemi gumo kotona. Nine ngba ne ano dobunyeti. Yesu chemuma kidima yi kangere. Mojoge. Yena yiko bibule. Minima. Nidi nyakada mulgu ngangu kuna shamota muda hainda vile. Kongo ko kemuru bungbeng mitoro jangu di dinyara. Buma. Mube. Todima. Michigi. Natetu inda ibula hinya jadona bunonguna ne angomitoro kujolo. Muno gamitoro. Gomuna kai kolu kiriki. Joseph de Arimataya ne kaibu dobe abe pirmu de Yecuti ama kutiti Plato gamu be mombu Yecu gene gamlera kunda kada munolong do. Jakobo dobutu bumi ke jenongo ngerele. Mukbine yelo kadam yangu ngete. Atidi diebe kujehubu kadabu tubungwe. Ayangu mene mibi kadam yangu boduli tudab rume. Mila adi ni botobi ayinde mangani dondiete. Ajani dalalu lungu pia dikute mangate. Nata honi ajani mombuye chuti. Yeka kobo kul todi dibo mo bugai anda bona ayeku Ye chem bodo ta ajo alagwe ikolu gulu ne bene ga ikolu muno dobunye. Kane dodune mebe kadamta ne yekukoro. Dalate lulungu pia jeho kamombu ngerelen nta wai mambu ngerelen ta ka hong yo yongu megeje malaika jalo di kada ku jogeje ye ko wa kol to diga di baba mumpu kama ngwi Enyenjedole. Ke jamene. Makanche gangoge. Momanga kataga. Ngerele to. Jenjedele Peter. Yecu yongu mga ibu bedo kormu ya, kutindie gawato ya. Kama ambi, Yecu yeku, ayongu muka Simon. Kajawanate? Tigute, mba ahemi mangitake jawane. Di emo, doborado, ne mata. Oh. Neti gomi nie. Ye ka dongu ke bo wae. Doge ka liko bo pirma bo wae. Yenji jima ka konyoma. Ke die njia mani. Ye dinguma ka yawa. Bo hege bunye anda aneta ka kilingba bidna gama. Donde ta muho ngura ko jama pirimi ni ete nani. Donde ta gudi ngoma milong Musa kana nebi gu kana gumi bugu mbala ayi kama mbi. Dona gu nani. Masia ne jagumo. Kama bi kadam ta ni yeku koto. Kama ni rimu. Belem bango pe adi mi dobunye kama mbamunye koluga mene ne luga doboro. Nengangu di Jerusalem. Yego kai budu bodona. Maga ngoma makama piwa na abu malugete. Ngba kine mi gauna. Gbe kamugube na iburo di torodoge. Mitorne nonguge kudi ene kikie. Mugube pili abigama di mitoro kadi dohai. Yema kaya maje jodo buro pili. Kaya dimene mini miniri buma. Gbe kaluma bule. Ye jomene kamene noro na mujoge pili. Kama mbi mame nie babai kudi timbe dohai. Amin. Tepu ni vya gumi buku mitoro. Kadona ni kapi machia. Kama moye kolbunye kani tinwe ne diega mitoro. Todi yechu kama ngwi. Ayo kadona ne di mama modo. Ne bibilo ka Icaya gu ŋumunda ŋa höŋi ne mogon i tugwe höŋi. Ŋba noŋgu dia mugube mitoro no Maria kumo ko tugwe ka Yesu. Bi na gumu buku mitoro mutu nene katopa kado na gwena ne ka Masia kado na ne ka gwe mitoro. Nate kuluja Yesu ajani mitoro ka mugube mu angera kumba munye kuluga mene anyoka mundaga bebi mengera bungbeng mitoro mu gamene. Yesu jagumo kuyu boy kulugulu pele. Mba yigu kuto kuyoka na mugube mu mi mugube yo. Yesu Masia jolo man mugube ga mubetodima kaman mugube ga mangadie kuto. Todi Yesu adaka dona nebi agugu kuyoka dona pire mitoro. Toto binyenda mere kunenguti. Yesu neka pire mitoro. Kani Yesu mitoro yangu mga ikol na deburu pele. Yesu yeku betodi gaja. Di bita mitoro jaja daka hongi. Kaloane kadota teborinda. Badaka hongi kaloa anjinjini da mitoro. Kurulung muti. Agumi buku mitoro dina. Ikulu gulu pele ni dabinye. Kakwaji dabinye nekayo. Ikulu puno dabinye. Abomogoni mitorote. Mba mitoro bi barngo gama yubi gbe berem. Kudia mba mitoro pi Yesu kani yuga doko adama pele. Ne no dono ga wicha dome bo Yesu kunjinjeni domu. Ne bomogoni mitoro. Mba ina obedo kor Yesu. Ne moni diga gumo munje. Kano goni mitoro kwe. Yesu joga ibe bedo kor muya. Yogo hunu rima godo buru pele. Kado na mitoro gomba munye ibe bangwe kome kuti diegene. Kujoka dona nega pilu mabule gamene. Gamu yomo ngutu mube. Mugube mube gubari mitoro gamene. Nate manguminye bangwe kwemu. Kungangu be gubari Yesu. Dobinye gia ambage. Mushadog bomo moy. Yesu jalo kiti kulube mitoro kamangbi. Ora ana yoko dona mitoro mba dobinye me. Yina udubo mbe gubari Yesu. Nengangene mugokoto minine gamu jopri bidindiana. Mitoro yika bule. Mimangwige. Bona bema. Mimanye bona munga birgi kamuno dobinye ge. Alena pi Yesu kuyuni durma kuyegu koto. Mimangwige bona jagumani dur dobinye ma. Muduba mbede gutegi. Kamanga Yesu. Kangere. Kamamomoma. Mimangwige bona mba minyemagama. Kehikwete pia. Gama kamagomu ni mungere bungwengi kwe. Mutiti ga ibilu mabule gama. Kane goni ma kane yogutegi gama. Mbani bimugube kama bene kwe kama pele. Kama gomi tudu bungwe ni migi. Kambai kulungoi kune deburu pele. Amin. Yesu jara dengu ibu bedo kormu ya. Barango ma ya tigi kuluruma. Kamu wamene. Kubene gubarima. Ibu bedo kor Yesu atani koto. Kuhuni gene babai. Apeni dimu bugu mitoro. Ajo jamogoni dine. Kujora dingu mugawata ya. Achado na Yesu jamu dame. Piri kunda totoro. Kujo. Mitoro bi mugube pili na toro kana do hai gama. Ye wadona mani ye kuditi ngwe doboro.